Mas Bro, selamat pagi, selamat siang, menjelang malam. Masih bersama Sinau bareng atau belajar bareng di Indra Mobil Bekas. Kebetulan ini ada mobil yang jarang ada, yaitu Peugeot 807 tahun 2003 transmisi matic. Untuk nomor rangkanya ini mudah sekali. Sini beda sama mobil-mobil lainnya yang ada di biasanya di sasis di kalau R3 di sini, di rangkanya sini, atau seperti Avanza yang ada di bawah sini. Dan ini untuk Peugeot 807 ini sendiri ada di sebelah sini Mas Bro, agak nyelempit, khususnya di sini. Aduh, situ, lurus sini lah. Ini coba tak masukkan ya. Tahu ininya kan? Kok kelihatan? Lah ini rumput di bawah baut hitam itu, lurus ini persis ada di tengah. Nanti saya kasih lingkaran. Itu untuk nomor mesin. Mobil jarang dipakai. Ya lurusnya sini lah, Mas. Aduh. Ya wes, kalau gitu cukup sekian berbaginya atau belajar bareng, sinau bareng untuk masalah nomor rangka, nomor mesin Peugeot 2003 matic untuk nomor rangka dan nomor mesin. Bila video ini bermanfaat, monggo dibantu subscribe Mas Ber. Kalau enggak bermanfaat ya enggak apa-apa. Ya wes, kalau gitu selamat pagi, selamat siang, menjelang malam.